أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix et réconciliation à Jama qui a namushulu ntending al doho al dinge al kumutani ko Mustafa Sawane. Hali konton bali ni a controla, hali konton misilme a controla. Hali konton konbentale jam ateli nte anin jama mu me bela den misilmolu. Ko xani ko matirim xani ko lalo sido kan sido mo siratal mustaqim sidoti. C'est dunia e sotanya di manfo al kiyamala. Wo me fo non na lon na ko na alhaji godolo jini hon na alfa ni wol mo alhaji umar jikinati waxto yento ababa jigrim pare alfa yin ahala kanu ahala kitabo kanu anki la kanu bala shinno la fasala barin kili ngadamu jahangaya de malala mu jahangaya la fasala la wo kono la meta bi ko men nga wala hada men na tambi wala hada folo ni wol mo jahangaya daji goti na alfa lu na jahanga alfa kendolu nalu iha futulu la tammi nyamenna iha sigi nyoko ya la tammi nyame khabari nya la tammi nyamenna ya nyoko sutura nyamenna parce que mbe waxto le tabi waxto be sangar dum betake alfa sifa en hajo be ni la men be kudu fodan nyen waxto men kudu be tambi kan bari nya buloma waxto men nyoko suturo bato waxto men nyoko na jarabin tato waxto men dindinga me ana la fasa baba me adinga la fasa wandi dinga ma to nyale sele sabati parce que mbe silani ni nala nkombe dunia jang mbe tahlan dante gala de meta nyaw nyambe bandal ni banta lu menne be tahdi dante gala ma fonni sire wo alfa wolu wo namus koto wolu anim bemba wolu wo silanga wala hammo tatila ya hamo ya hakko matanga awa wo vio kona tramba ke kanyame ke ba be ni abe ni nya se fakanye ala ko mfana se comportement on se adapté wala nyame na kenyo homa hero tinkala kenyo homa masiboti wala hada folo tambe tala mene halame wala hada fulani ko mo inti deuxième partie le mo inti inshallah mena continuer la wala hada siama be mbulula ke ba ina ta wala hada menti hikimato wala hada la men sa ke ngakulu fahamu men sa ke ngambulu du ni hombul men sa ke ngake kilindi mbole ni na barengen ke mana musumana fama jigo be men kan kuma man so ni na kuma lo kono ni men ta ta men toro isi hakika now wala hada en fana bebe YouTube la dal tahta je albatar la abije be WhatsApp la be la peto kuma kan en fana na lo be men la e ha masoto WhatsApp fana na alhamdulillah associalement WhatsApp la YouTube la fana na ba fe video fen na talima na ba fe ni video tambe ta je al ha masoto albi bulo digi la abonnement le kan abonné awule mate ni ji bulo digi ba konti be bulo sa YouTube ni be connecter ni ji bulo digi abonné kan video fushi ni ngala tambi se message masoto signale directement comme video kuto batana je alsena alsala saha alsato tala alse bari ngal lalo ala ko le ngake nyohomma munafam fenti nga nyohom munafam adole moyindi mbeda na jang ngal ni alfa bula ni honna alha wala hadala me ha bandula alsato tala ha partager digal ni mamarga le tudo ha bulato ala conscient adapté comportement si fayna ajena la même fola na ke balu dajigo ajena la même fola litruma do han wala da badla wallahi ande mun afan soplato le afal yan kan ni al doho al dinga al kumutani ko Mustafa Sawane inshallah alim be wahatu kuta wala hadali benare ni al halani salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالأمة تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paringolo alsi haketunya tarambe arisre mola kiliro dunta koto oni fitro wato fana futuyata wala sabla fadonga ko dugundi habi amanta mbimbe kumalan na jaanga yaani neka na jaanga yaani am fantra minto megenta minto Insya Allah tantu alhanin kila manto nyala Insya Allah tantu senna jaga alfa kendulu tantu mamo lu minu tambita
xana sim faluma si tantu bela ani la karjigo nyima tigiya ila bari nya julo joko ani futu nyoya julo joko ani sigi nyoya bunya haroma hato die nyombulula nganyule tarebulu ani la alanya silango abalu halalu la katonya kanu afaniya haramu ni be minto be wala to idun tatar la ku fanan to min manke ala koti min manke kila koti na alfalu kanuta ala la kanole la ikafuta wala kan ibaluta wala la halalu bata dolu ma dan na janga alfalu karajigo lu tramu minuti dulundi nu nyala te tawo dolu ma ngamin je nyala sate kono la sate adini be mu alfa be la dinno letinu sate alfa fanan be mu sate dinno lu la alfa letinu difference nteje konton kunteje qabila kunteje sate mo me alfa fen na be sate kono ni be ga sate dingolo mutale safo ki fangal wudu dingolo khiya mari kula isi dingolo ya mari minna khaye isi nyolu la dimbalu ya mari kula isi fangal la dimbalu ya mari minna ni isi nyolo dingo je kula iri bari ngo dingo je kula e do dingo mante e tata dingo isakili ikona jange je kuminto ikana yinke imandi baba ye imandi na ye imandi silmaya ye ikana yinke oso kabandi wala asalo siloka otumo musolo na minyolu sate kono na minyolu muskoto meno beje wolu se musufonin ke lustuye fanna musufonin ke fanan si situye la isi ikabandi isi la londi no kunya lula ni la londo man si jamimma altala ganyin kiye na minyol wotumo labitani kunta to itollebe ijon de mala kono madono la itolle bi nyogon de mala din soto la itolle bi nyogon de mala din nabalula sa de muso be keta kankilin to to itolle gundo bi nyogon buluf e bi nyogon sutura la kan e bi nyogon horomara ka bi nyogon bunyara kan itolle be jidi le nyogon buluf itolle be futu le nyogon nyala itolle bi la dindi nyalu kela itolle be jigila koto itolle be lela itolle be tala loyini ndula usulu idama ila société kono non problème on tato imbebe la ri nyon stro kan ani nyon hijabo kan ani nyon horomo kan ila secret me bo abida male tema nyon horomo nyon kendo tolle tamu nyonti nyon fure tolle tamu nyonti akelu fanan be keta tenne ngana alfa lo trasilo inneto e may nyon na gundula kenala sonko mi bulenna ko ri nyon na secret fo yusubo mi bulala nyon jam fami bulala sumuna diami bulawoto uda jingo tutela e nyon gundo mara e keta nyon conseil lati e nyon lo siloka sa te muskotolu trambe sa te musu dinningo le ngoda ko wolleto sa te musu dinningo lu ul fanam trambe sa te musu sunguto le ngoda ko wolleto ta anga daji golle moynuti amin tra mama lani nalu ulu ma wuli kilingo mara man ke mo fa mara soto fe fana enena manu ko futu kema
ino mo fana mena mandun kuto ifutuke kola ijigo muy futuke lati ila gundo muy futuke lati najanga muso wulu nalu ne mama wulu nana manda stan di inama ifutuko le madi baba ma wulu nun najanga kunda di muso me godidi baba ma ame godidi anama au contraire wolle fonse hinnatela min di bi bulla idi muso la kela diata nyawonya illa fitari di muso dema hari fero ba keye par munto fo ala kela asala kela sigino akana la kela mutatuluna akana mutabulu kola ka mutabulu fala e kara anane mama lo traminto jahanga muso nu ulikilin kunte wana baba tema antana na tema jahanga sunu mira futu kiele se hinna bitangulula kiele se bitangul barakanyini muso fana se occupé kie ko moma kie na nin kie baba nin kie nandi nu nin kie bar musulu lu konola muso fana na mo nyima ya ulle ba fola isatra ite muso fana fa anina ani iqabilu ke fana na mo nyima ya ul fana bo foka kele se woro tama masiti khasiya bitangol ma taqi konton nindi ma rebe kerin kele sabitangol di ma senekela kele se mugol ma den qatra bitangol di ma senekela nin konto filibe ke musula mugol kan kele si di ma nin fero bayen nu bitangol sa bitanke la hiji bitanke la sa bitam muso la hiji mo min di muso be sigri ko na jahanga ya megen tawato le ngojele na jahanga alfalula wotumo wolol to million namar la hadoko baro bena taya ila balo benta horomo bima wotumo wolol to jahanga dingolu minu la kobe fola minu ko to soto ila banna yabe fola ila fere tigi yabe fola udulbe kurele kan udulu kurele bi bulla moto natana mobil ko natana bulato baro belandin na mansari o man shawut mode najanga keba fana wutumo a konto fili anti dala kasla bitanke le sen mira a ngono ngam bitanke dema nga duwa nyinala nga horoma ti muso na sura fenga be mume abana kele tema asigita jamin na kelato amun asekeno neto benati ayale juti muso ni boti na ni baba ya ike abe hawla mairiye ni ke ko ki khanyinke baba ko ki kha ke anina ki khanyinke har wota ta ke kunyi maleti ibi ke tale kela ni ri ke ta ke ina ni baba ri amar min ne ni ke dinya la ni ke sonta ikataw fananke ni wota ta ke kila reality wota ta ke amar wo amarti min belore ala ko kan min be de maro la nyindi ibi ke tale fulo kela ni ke la fanol ben ngori bi ke la fanol le fulo kula ni nani baba la fanol ben ngori ni be ulu kula ri ke dinya la nyini mbe tagala nani baba mbe tagali la fanol kula mbe tagala yinkeli yeng ikira fa ko taga
ina taranna alfalula muso soto fengo ma soto fengo leti bar wotumo muso soto fengo haka kele tati wotumo muso la karafo asa kele karafa nim femba bulu asa do kele bulu muso la manan ko wotumo abara kun stubulu tole mama aluni nalu ni awul client konti radu do buru e me anya bono e la dunya do ni jusulato ani bunyani horomot na alfal fanan keta tenne mi haje ko karaji go min benna janga alfal la janga dinga lonta nyawonya e kana fa fo ko ha kule jenna janga alfal la min keta filoti isatra itela ma faramu ila londo man siato bari ni samele dolula kunu alfalu safale ngayne tran alfala kum gofolo min filita min la ko risho be alquran kono ko lu fanan tran solo fo ki xayne tre be mbala me wotuji wolu manke kuti mo sem minu le ñoo mano wolu ri bemba lu tra kurolu ni ila serengolu ni negolu kunyolu ani nguri horolu le batuka wolu take tawoleti e ko ala taala kilinte ko ala hasiya to la mireyato e khabat fengol la se fengol minu batu imanson ala kilim brayama wulu manke kati mo lu semil le ñoo mano ko parce que ko lu filita o kuma kan la rila fili nabiyo mo la tar la wul be filiri e kata ta foysi makanda par al tala may ke kanda jonti har wul fananti lo mo be man ke wo folatino ala min kunna dia wulu kunna dia tale ala min kunna go wul ke ta kunna koti ala mun tarla kunna dia jongol kono la par na janga ke bal man fil misqala jaratula de ku kunnim fanam fala ko ngay trambe mballa le kumba ke kan ka kembulu filoti innamal a'malu binniyat itebo ko kala hala niyatu minka tulla janga ke bal man ku kenu ni mala al tala la kilim bayaku dino nyi min janti khibaru la sitima kitabu minno ni khasafe khalondo soto kolale kitabu iman kitabu labo min manke kila la sunnoti ani ala taala la dalu khafen nin sabe kunna kalfalo ha kitabu inneke ikhamim me rasulullah kuto min be sagari iqole safe ikhamim ne alqur'ano na taminti iqole safe hadisulu min wala fita hadisa sagari ngolu min ribaru lu site mako kila kote ala kote kila kote alqur'ano siringo ma alqur'ano karan ifundula iketa fuqaha ulati fahamu moluti ulama ulbeleji fuqaha ulu fanambeji londo iminjanti lonna ulbeleji iko mogoma alimu faqihuni alimu difference bele tema karanna siyata parmen keta fahamulati wala man siya ul fanana jama bi danale lonna be manke fahamulati lonna bari lonna be manke fahamulati dobe jalon tahan para khalondo min soto ama fahamu mante naja anga alfalu inti jela kukan landa kuto anin kutalu min be kala ala taala kututi janga ala barakalato ala nga mira kende ke
jahanga ya ala jigona la yelo amume be kila manton amume be muslime inte jahanga dingo jela kabe dina kutale to be mu kila manton Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam hakila min nasi ni muslime ya dino ni bebe inneto isafo la nya silan wal siati nyonti parinte janga dingo jela dina kutato no wonte je na janga al falu kera tawhid mo balletinu ikera tawhid mo baluti bi la tawhid bambanta nyawo nya iketa sunna mo woti nyawo nya ikera tawhid mo woti nyawo nya ala na janga al falu imesi etino naja angal falu ikhila tano fem di nari sotona tanama isafo ka fatan tal lela nin den ko kasaro la wobu mba dol sotole iko ko al tala la nyini ngolo mo nena man suba ka kito me janga kundanu janga ke bal fa man son suba ko mo fa la fo manu fe afo ko mo ko le no muinti suba ko la inkete iman son ne fa fe fo akumola tul megentale so kumo me sikutalle lanu nin ko min keta ko gansante bari to la janga hel falunu tul ne man suba ko kuma me wala ko suba ya fa mo to nyaleti na janga satelu fanan kono nun dure ne man naji katulunje dure dolin na dindi nyanga jele nin dure wolunata ise sate kutalu isame ko dure batanaje bar har janga dingol fa janga sate dingolu alfalu si interreki kanisi ngoloji e metraji dolo minna fa onu dolo minna fa janga dingo fa dolo minna fa mangani wala nyantul dindi manu ni ko mo makase dolo minna ni ngajen semburle pa kase sira lan kakana na ku kenna semburle wulu manu sima fingolu ila dolo mindula lu sta dolo lu taja minu tonu ani la silulu tulme khani bole jila nun janga muso me khani bole jila nun tulu janga dinni ngol fana me khani bole jila nun samburi malen kum ko sira li ngol lemo jango tawhid mo bala mu janga al faluti hakukun dinke ijigo be larin ala taala la fonin sire ala to go tata ke go di ku kasara lati aketa dinku kasara lati waketa jangar lati waketa la jarabo moluti na jangal fama la konto filo na la problème bo ku ala kunu ngala fen ko tapu abada khadi ala taala lama isame la ko ngadwa nin ko mingi ko tofili ko ngadi alama isi made sa ala taala tara isa ala taala tara wala mun alfa lo kita tawhid mo balati janga alfa janga ya fanan kono la dina fulante janga ya kono dina kilingo mo ba dino inna mo falla salulu inna mo sunkar sungo inna mo alqur'ano inna mo salatu ala nabi inna mo na alfa lo ganna balu inna la ni tara inna fanan kono ko mo altala tantu balti janga ya in kono la oto ntulu kana naja angal falo afko ngamin tere la mbemballa ngain tram bemballa dolo ngain tram bemballa nin dolo ngamin tere bemballa manke kilinti yadal hala kilinto na londi kana mbula wol misali la na tawhidi londi kana mbula wol na tawhidi soto kana mbula wolula al khalawo al khalama ninga famo soto janga keba hasabu sabula manu aballa ala taala nyaslan wala kan ana la sabo fana mantugun abadi ala taala le mana la konto filo ala taala ganda le ko sabo yini ni ga sabo soto ite wala sabo wari tugu ala taala te mutugu fengalati se sabo yini ne ritu ala taala la ala ridema ane mo mem be jalan lu batulanu ko kira jalan wala tre be balbulu ane mo min ala taala na la kila tra be mbabul la ni wal mu jangal fati ibaro min sitima
mo man kan gawlu misali nyonna wala mun janga de ko bi kom bemba Allah silo alam man kan ribla daji ko men ni jangi ma da nyina ben bemba Allah ko tonu Allah taala kilimba ya sontama ira barinya dema ira muslima ya dema ira siginyo ya dema ira futunyo ya dema islanta alanya hinnati la dimba ya lula ila balu halalula isoto fengonu abusata nyawo nya nema wone manu ni bala sila janga keba ma na halon ko yote mum goleti ite soto nya ite soto hardi ebe min soto la diate ma mangi antala mutalibullah fiu hari ite se kadi ngoleti ite wi soto fengo asafu fani ko min jent fani be ento mbati ni bul fen haramu surtout muso na janga nalu no hammo keta munti hallo kono la sabati hallo kono to muta balu anin seni ya kunyalu ibelo ro da kon to kelu ye akelu sutra ngene tra na janga alfalula be fen nim fola biya ni ma tole mu na daji go ni ma lunga min tarana alfalula woto mfalo hakilo sono na kamalile munabi ntedun nan na detail ko no mfalo balunya bi na alfalu tambolo fola dimmi seno example talan na janga alfalula balunya ma anila adatulu anila tauhidu londo ila alanya silamo anin barinya kano anin barinya ondema anin dingolu kulu anin musolu hinno min bini ila dam yolu temanu ani la nam yolu tadu la rita jamin na hormone bunya min bini wol fanan temanu na jangal falula baro geta woleti bawoto na kilingolu janga dingo keni muso mama anin nalu minu tambita birin wakati jang alan samira nasagi koma dundi nila hayatu ila balu ila dunia tu tege nyamin na ngam fam misalu do tawo ma na misalu do tawo to ngatama o ma ningo ke seben sababa ma jangulu ko sila ko to tama la mi so nganinna parni ko kibi fansun sila kutole la bola ni ala mi tema ila sama to bambanta nyawo nya sani be kurala ta silo nungula ila sama to be tinyala le adunja angulu ko koni sama gudu tabe sibulo le ko le la mbe kumala mo yembe kumala janga dingol le yem folo parce que ngawole lombaluta jangale kono la ngajanga kan le fanan lo ala taala ga dalile akoma arsalna rasula illa bilisan qaumihi aku kilari ma o kilari amona rikino ariki al jamqulu kan le se kan min foye se kan min me ninketa na rasulu ba doron sallallahu alaihi wasallam aki hakilari ala si dunia be game dunia be sontama akala si kan minto ni wala mo arabu kan ti alquran londo dunia be ga soto dunia be ga fo dunia be kuntato aketa be la kan ti wala mal alquran inti be ga faamu dunia mume wakata na kila bayne sallallahu alaihi wasallam ni ko dole ko tawreta injila zaburu misli wol be kere ni rima inen ka ba ko mo moti ni ma risio me alquran o inne kono o be résumé al tala go be lana alquran o kono ganna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala lo ala rasulullah man ton la lo ala ala go ke ko drone ndul keto man ton tin sal tala tanto wala alquran o ni rasul sallallahu alaihi wasallam to na shaba man ninka e ko kila karajigulu akoko alquran muslima yani muslima ya min jentite fat muslima ya mantu
ñinna ko be to be Allah taala minna halala ya ana minna haramu ya to nya anin faniya halalo ni haramu bo nyogonto na jang kebal silanta haramu nya de ibe min dum la sotonya isukulu tumbulata makende ke halonda be asotota nya min na de itol fa min be min nyini ne bo nyini na alalamin to indo no sigiti kunne ki ga soto silala silo min be geri min param be dile ma ga do mu irani min fana ngi sugula ki me do mu ko galo asotota nya min na ni ho fo bi dolu sa va min ngi sigi bi ga fo ko fa asotota nya min na ko fi holo itu ri sigi ita bi ngew holo wonya ul balu tale kongo man kunkila imam majutu o mambule da mala ita ni la million ita min ja folo nya ko mo fo afa ki risigi ko ra fo ko ni godo min be dile ma ka so to nya ko fi rolo ita min mawo ki rajutu nya ita ni la kondo filo be sila la talama ni si tala talama fana ari korosi ila barula ikaminke ulungo ise tara ibe kaware mimma ni ga dépensi ma soto halalala abe bataki yam bugututi haba mansura funti yen je ika example taima itembaringo ntenite ni ga chèque rempli ça et montant là to ni ma signé ni trata banque la integudo soto la dunia fanam baro ibe min kala dunia baro into na man kani mati wala mu ila signé turti ni trata ala ya inta fuitar laje fus habi fongolo nyonye ba kuma ni ga fo mo bele je minu fanansi ita fo minu mamunu le contraire ita dum manke o foloti inte kala o flanjanti mo lo kana biyo molu contrôler khil kharaful lagusi ika min foye iri kotobo ulu kunna gwata wala sabula ite tike fana ngalo ngafo ko ni te keta en folati ite fana no kunna gwa sabo be kele la kumo ineti ko kar sabata fo bi iri sigi ko be min sotola ni radima ko fi ka soto nyalo ni halalo ni haramo le ko ni tigi me balu se balu ken isa la banko nyima fana soto e balu nya fana se nyinya ila jusula fana se sia ini la limania se si dama soma setene dunia setene algiyama inte kala mo fananti min ba fala kawa ne min wo makono mbi ko risigi ko fo soto fengo min be dilema idi na ba dilema i musula ba dilema ko fi rasu to nyalo itigi wala sa ni se balu ke ise balu be kisiri ise kisifana marigo la foni sira to algiyama lo sini min malla wala ufana ngala sa algiyama lo bera sile na ri loji ate korosinya ni min ngowo miro soto dunia to ka foko kombe min domla mbe min nyina na mbe min domla fonga nyanyini ni korosinya se ke kilinti imeke no kilinti na kilo longana nyogon nene dunia kono ala taala min ala daru ke ala dal fe mo mebe abe dono ba teleka ako ma min dabatin fil ardi ila ala allah rijwa ala taala dal fe wo dal fe na la gada atelbelo rabi la kula mo fen fen tuji ala taala yen ala taala se fendi ma min asiya woti na kilingo nteni te min jafalo nyawa ni min sigiri ko fu min bedile me rasto nyalo ay tigi se me sigiri ou bien konko sifara konkon ti fala mo fen fen tuji ala yen ala taala se fendi ma min asiya woti mo ri de ala taala la fen fen min to ya fen fen din tan iri de ala la iri jigo kala taala ti ala taala se bodi ma di bodula nyima di tigima o kete konto filo teti akitan anono wononoti
dunia ani alkiyamo fana naja nga kebalu o tawhido trambele bulula ikan soto nyadi muso bolu foli te kan soto nyadi ibo ge ya folale ite dingo era ndi fama asinyi ni ke kan soto nyadi ite be mun to minga isabu yema fara ge ya lon nasena la muta wallahi na malon o siata nyawonya asi haramu naja nga alfa do ga mbange nyala akoti babo duntala kan na lagine otumo tibabo lu jamano ko mogole na ta tibabo ta kan akoti tibabo ko hammo min batara wolon ko wa baro kan ko ko ka kana jangaro ke ba ko tibabo min na ta tibabo to ka ribe bai ka te fon silanta fan konti ko astaghfirullah ko ha fa tibabo inki kana ka alti ko ala lesono wala ko jo meno wala minna ta tibabo ta kan o tibabo ribe bai otumo tibabo lu jamano le nalfa badul ghaim bange nyala nalfa ni alhamdulillah rabbil alamin abella taala lo to nyaso lalam ne mo ne gafaru kelaye o ghaim bange nyele na kilolu alun salon gaf ko ne jaangal falu limani abibulu imam mila de imam dun kuto de ko mi mangi fanande imam mo fana manipuler imanene ri bulu fengala mutela parce que silantale aliyama lu sini kulla bandula wala miro si sotto janga kebe na be dunna kukundindo fa kono lon kumi munabe lorin ala kula ka be lorin kila ko kan na ga lon ku kula maman lo wulu kan janga kebante dunno to fen na diama futo ni ba kela isara kesla gele kampre futo kan ka kenya minna kito ni bala la se kito la altala la silule la isi nyokonde ma to nyale kan isi nyokon fatana nyoya fani yale ma nin to nyabi bulu khide ma to nyaka nin fani yanti bulu khide ma ga fo yen ko fani yanti to nyanti ye ibati dema rasul sallallahu alaihi wasallam ko mo sida ibari ngo dema atonya kita atonya buke ikaye ko rasul sallallahu alaihi wasallam batawlo mo si bari ngo dema ni atonya gi ni bari ngo dunga tonya buke badi mala nyadi ni ya ibari ngo tonya buke badi mala tonya silulela ikhafa ngo junti bulu itawa to aminu tonya gi alga dal ko ulmatiya alga benato ngon horomo ni ngole tranna alfalula iko sit kolmo folo trambe jamminna akuntuta dingo ga falon fati faga dingo lon dingo ti dogo ga koto lon koto ti koto ga dogo lon dogo ti na ga dingo lon dingo ti dingo ga na lon nati ite la kote fen di ni kama kon fale mu iko be bunya fa dogo ya dulante ji mo ni kama kon fale mu ite kurata fala mo min mo kon fale mu wala la yamaro bi te kambitugu ite mo santo wo mu ite santo nguleti ni go doya ibe doya la le ibunya la lu min rakan ribunya si doya ikoto fen de nabi en koto yo place la iko bunya obi santole ini la kobe ala la roseti ni ro doya golbi doya la le ina fen nabi na ya place la irina lu bunya ni rina doya golbi doya la le ufana me ko to bo abi na kilo la saka nab sagal sago na jangal falu ngena terela nalu ni bembalu ni mamolu falu bunya talagilo fa ya place la kotolo bunya tarilo koto ya place la na lu bunya tarilo na ya place la dogolu mutata iko dogo sam tanyaminna na kilingolu jangal falu na sigi nyoko do beje fulo le mo akoko ni raje ko janga dingo na bul fenga kista
kasa fole kunna tale baba tale data tale amia fon tale mo ni ko kunta ni ala mi de ma tasi na jani ni ko baba tale mo inti iraki baba ye woseke bati si mo wo bato ni iraki ko to ye ise ko to hera ko beto ni iraki na ye hera ko be sena kana itara barni ko konta ni ala mi de ma tasi na jani na kilon lo falo ngullelo bar na janga al falo man fili de ni filimu abentul la bundala awala malum fanan de mala adum fille moto fanan birinda mutale habi ala saka nabi saka al sago na kilolu kuma bata kunto janya kono folo men kuntuta kiliro le dunta koto halu konto mbare nya contrôle na kilinya contrôle kano contrôle tigininta ya contrôle ba fala le ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ntende umar jikinelamu sumo lamu hanyo hakili bunya ninta tabla min nala annabi tigisi haketunye kumo la mama sonia sani bada mutala ibe min fola ni kurata fola bitugun itala babullah kumo dum kes dingalati ni rabla memu tano bitugun adun kila man ya mari wala ala man ya marala ko ka kurungo fo rasul sallallahu alaihi wasallam ako man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqulu khairan aw liyasmut ako ni ralo be tongon dia tala men tongon dia ta kilama ni be kumala irani ma fo mante ni tanya ma fala ridi rabol ko lisanuka asaduka in atlaqtahu ya kuluka mo ko nengo mi la jatoleti ni rabula abi domlale ala mun kislawma kumo alun sa haykil to kumo to berke ala nga hinna dimba alula na jangal fal hinna tela dimba alale ala nga hinna na dimba Allah ala taala gan ya marko rahma al muhabbata wa rahma kanoni hinna wala bla futum yo ma flo tema ala nga hinna nyon nga hinna na dimba Allah rasul ala bangi la bangi keta minti akwa salat wa ma malakat aymanukum aku salu hanya mar salula anin na dimbalu na mara fengolu aku nga hinne lan na dimbalu rasulu saya sita mato minna be ni bola ina ketala kalma la bangoti aku salu anin na dimbayalu na mara fengolu tingolu anin musulu na kilengolu rasulu la bangi sallallahu alaihi wasallam nin keta kanulati ngakanne ngablala silulu ko ngala bangelu bunya surtout min ketala kalma la bangoti akasalu anin ne marfengolu akhulle ma bambamma habi alaska nabi sallallahu alaihi wasallam bari ngol ko mo wara kun to janyal si haketunye nin data fen foje min manni isa tram la londo do yala moti ani hakilu kenya bari no alfa fana na ko to nin data fen foje mo tata tara min te lorin kala kan isa tara adamani nyala na rasul moti bari no nte na jangal falo milate ma bake dunia la gero min nabi kombe kuningo be civilisation no ntaran alfa folo la civilisation la sare la kuningo la funduma ya ani la nyaslan ila tauhido abe bambandin bitatile in seno ino la nigi nangino la nigi habi ala sa nabi sallallahu alaihi wasallam kiliro la sada koto se kunto ngakumo danjang kiliro kanana do koto ba falal be en ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nasula ko herato alamu ngasola la herato alhamdulillah rabbil alamin ko barka alamun ni sima yala la umar jikinne alamu jato ken yala alamu fembolito menga siati atre menga iname na de seke sabuti ala mela khasiya ya wo seke mbe yem mona fanfenti ala kon sem fanje wala hada meta mbina mbe katala wala hada sifa inu mbe la siyala le ala ko ngatula yin la mela
wala hadar be siyari baramuna famma do inshallah ntere bolo bula la sagoto ala ko ngam famuna fangala senta nin temento do yarin temento nanin temento ne hon so riban temento ala ko ngasiloje khafalen kon tendina mo aldo ko aldinga ko mutajo Mustafa Sawane union pour la paix khafalen ko salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alimbe wal hada ko ta inshallah ni ala halanyene